Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid daraini amin. Al-isti'anatu. Al-isti'anatu arba'u khisalin mubahatun wa khilaful aula wa makruhatun wa wajibatun. Qala al-musannif al-isti'anatu faslun fi anwa'il isti'anati wa ahkamiha. Di pertemuan sebelumnya kita sudah habis membahas tentang kewajiban terhadap mayit atau penyelenggaraan jenazah, dari memandikan, mengkafani, mensolatkan, dan menguburkan. Termasuk tentang hal-hal yang membolehkan untuk membongkar kubur. Nah, itu sudah lewat dibahas. Selanjutnya, qala al-musannif faslun. Ini pembahasan hanyar fi anwa'il isti'anati wa ahkamiha. Bab tentang minta bantuan dalam aktivitas ibadah. Al-isti'anatu arba'u khisalin. Jadi, minta pertolongan ini dalam hal ibadah ada empat macam. Pertama, mubahah. Nah, minta tolongnya hukumnya mubah. Lalu yang kedua, khilaful aula. Khilaful aula ini hukum lawan dari sunat. Lalu wa makruhah, makruh. Yang ketiga, wajibah. Ada empat macam. Yang pertama, fal mubahatu hiya taqribul ma. Yang pertama daripada empat macam ini adalah hukum minta tolong itu mubah. Kayapa mubahnya? Wa hiya, hiya taqribul ma, mendekatkan air, yaitu ihdaruhu, fala ba'sa biha wa la yuqalu laha, wa la yuqalu innaha khilaful aula, li tsubutiha anhu alaihi salam fi mawatina katsiratin. Jadi minta tolong parakakan banyu gasan baudu itu hukumnya mubah, boleh. Mubah, boleh. Itu yang pertama dulu. Lalu yang kedua, hukumnya khilaful aula. Khilaful aula ini lawanan dari sunat. Apa itu? Hiya sabbul ma'i ala nahwil mutawaddi. Menuangkan banyu gasan orang yang baudu. Jadi, orang ini handak baudu, minta tolong tuangakan, kubuyakan. Nah, itu hukumnya khilaful aula. Lalu yang ketiga, makruhah. Nah, ini makruh. Apa itu? Hiya liman yaghsilu a'dha'ahu. Makruh minta tolong dari orang gasan membasuh anggota tubuhnya, anggota berwudunya. Itu hukumnya makruh. Lalu pertanyaannya, kenapa ada hukum yang kaya ini? Minta tolong tuangakan, lalu minta tolong parakakan banyu baudu, kenapa jadi ada hukumnya? Karena pada dasarnya kita beribadah ini adalah bukti kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salat ini diawali dengan takbir, itu bukti kita mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar itu kan artinya Allah Maha Besar. Jadi ketika kita memulai salat, memulai sembahyang, itu pengakuan kita bahwasanya Allah yang bujuran, bujuran jadi prioritas, makanya Maha Besar, yang lain halus kaya itu. Itu ibadah. Nah, salat ini merupakan ibadah yang luar biasa. Ada kata-kata Allahu Akbar, takbir, bukti. Lalu selanjutnya ada doa iftitah. Di iftitah itu kan ada bunyinya kaya ini. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, untuk Tuhan semesta alam. Itu merupakan ucapan pengakuan bahwasanya memang ibadah itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika berudu itu menyuruh orang itu gasan membantui, gasan menuangakan. Nah, itu merupakan sebuah apa ya? Sebuah tanda kaya bukan penghambaan kepada Allah. Mbah pang kaya apa jar yang afdal? Ya gawi sorang kaytu. Menggawi sorang. Kaytu. Nah, Nabi pang pernah jar minta anuakan. Nabi itu menjelasakan ketika minta tuangakan itu libayanil jawaz, bahwa boleh aja. Kada haram kada. Boleh aja. Lalu yang keempat, hukumnya wajib menuangakan baudu nih. Gasan siapa? Hiya lil maridi indal ajzi. Gasan urang garing nang kada kawa. Jadi bilanya ada urang garing kada kawa baudu, dituangakan baudu, hukumnya wajib. Menuangakan tu nah hukumnya wajib. Fayajibul i'anatu alal ajizi walau bi ujratin. Jadi wajib menolongi gasan urang nang ajiz, lemah, kada kawa baudu, nah itu. Walau bi ujratin, walaupun diupah, kada apa-apa. Jadi ada upah menuangkan banyu urang baudu, nah melayani urang baudu, kada apa-apa. Jadi bilanya ada urang kada kawa baudu, kada kawa maangkat tangan kah apa kah, tapi inya wajib diuduakan. Nah, kawa aja baudu kaytu nah, maka wajib menuangakan gasan inya baudu. Itu wajib hukumnya. Kaidahnya kaytu. Kaidah yang ada hubungannya lawan ini adalah apa? Wa haramun wa hiyal i'anatu ala fi'lil haram. Dan hukum haram apabila ada seseorang melakukan yang haram dan ditolong. Nah, itu haram. Artinya menolongi orang yang berbuat haram, hukumnya haram. Orang handak mencuntan, disiapakan sudah petanya. Orang handak mencuntan, disiapakan dah obeng linggisnya. Nah, walaupun kada umpatan, tapi ngarannya i'anah, membantu. Berarti hukumnya apa? Hukumnya haram. Orang handak mabuk, kadada nang diminum. Sidin hakun manukarakan. Tukarakan jar anu, topi miring kah, barang aja lah. Asal dinginumi aja nah. Supaya kada mubazir jar. Nah, itu kayapa hukumnya? Al-i'anatu ala fi'lil harami haramun. Jadi membantu dalam pekerjaan yang haram itu hukumnya haram. Ini empat macam. Ada empat macam yang utama. Habis dah masalah itu. Selanjutnya, faslun fi ma yajibu bihi as-siyam. Fasal berikutnya tentang hal-hal yang diwajibkan dalam puasa atau kayapa supaya tahu puasa tu wajib. Yajibu saumu Ramadhana bi ahadi umuri khamsatin. Jadi wajib puasa Ramadan, puasa Ramadan itu yang jadi wajib apabila ada empat macam ini. Apabila ada empat macam ini. Ini jelas di zaman bahari yang belum ada teknologi. Amun wayah ini kita nyaman ja melihat TV, hadangi pengumuman nah itu aja. Ini yang standar urang bahari ya, Pak. Ahaduha, yang pertama, bikamali Sya'bana salasina yauman. Dengan sempurnanya bulan Sya'ban 30 hari. Jadi bilanya Sya'ban 30 hari, pasti dah isuknya bulan Ramadan. Itu pasti. Minar ru'yati fi Sya'ban masalan. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahaffadhu fi Sya'ban ma la yatahaffadhu fi ghairih. Hadza dalilun ala anna ikmala Sya'bana salasina yauman minar ru'yati la minal hisabi. Jadi, Nabi ini mulai bulan Sya'ban ini sudah standby dah, melihati bulan bujur-bujur. Karena apa? Bilanya Sya'ban itu otomatis 30, bilanya Sya'bannya 30, berarti otomatis imbahnya bulan Ramadan, bulan puasa. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, bi ru'yatil hilal min haqqi man ra'ahu wa in kana fasiqan. Yang kedua adalah dengan melihat hilal Ramadan. Nah, ini sudah ada timnya, sudah ada petugasnya, dan ada ilmunya. Ilmunya ngarannya ilmu falak. Ilmunya itu ilmu falak. Nah, ini dasar harus belajar kaytu ilmu falak nih. Di pondok tuh beberapa ustadz yang kawa melajarakan gitu. Karena ini ilmu tentang hitung menghitung derajat, konjungsi, macam-macam. Di Banjar nih kadada jurusannya. Jurusannya ada di Jawa aja. Di Banjar kadada jurusan palak, di Jawa ada. Jadi ilmunya ada, alatnya ada jua itu. Ilmu falak. Lalu yang ketiga, bitsubuti fi haqqi man lam yarahu bi adli syahadatin. Jadi yang ketiga adalah, apa ngarannya nih? Pada hak orang yang tidak melihatnya dengan keadilan saksi. Wahidun wa in kana ra'i hadidal basar. Jadi ini apa ngarannya nih, dari orang yang melihat. Kalaunya kita ya jelas aja mahadangi pengumuman dah, dah habis dah. Kena laporan dari setiap tempat ada yang melihat kah, melapor, siap jadi saksi, nah kaytu. Yang keempat, bi ikhbari adlin riwayatin mautsuqin bihi sawan waqa'a fil qalbi sidquhu am la, au ghairu mautsuqin bihi in waqa'a fil qalbi sidquhu. Dengan kabar seorang yang adil, bepadah, anu jar, ada melihat bulan, nah itu. Namunnya wahini itu sudah diformalkan, maksudnya bilanya ada yang melihat bulan, inya belapor ke Kemenag setempat, kaina disumpah, kaytu. Lalu yang kelima, bi dhanni dukhuli Ramadan bil ijtihad fi man isytabaha alaihi dzalik. Dengan zhan, zhan itu kalau ibarat persen 75%. Nah, masuk Ramadan bil ijtihad, dengan ijtihad. Jadi masuk Ramadan ini memang apa namanya ini, ada hitungannya tersendiri. Nah, alhamdulillah petugas-petugas kita itu sudah bisi ilmunya. Tapi kaya ini, bilanya ada orang yang ahli palak, ahlinya, ahli menghitung sidin, dasar harat. Hitungan sidin ni masuk dah bulan puasa. Tapi pemerintah belum makan. Hitungan sidin tu nah sampai. Tuhuk sidin bulak balik dah. Nyata ini belum puasa dah malam ini sidin. Pemerintah kada mau makan. Pemerintah kada mau makan ni karena kada nang jadi saksi, macam-macam kada ada laporan. Sidin ni hitungan pas banar dah. Lalu kayapa hukumnya? Nah, maka sidin nang beilmu tadi wajib puasa sorangan. Wajib puasa sorangan. Kada membawai urang kada. Wajib puasa sorangan. Wajib karena tahu ilmunya. Wajib puasa sorangan. Kada perlu bahabaran, kada puasa. Sama bilanya hari raya kaytu jua. Hitung-hitung sidin. Hari raya dah. Nah, tapi pemerintah belum mau makan, kayapa? Buka sorangan sidin. Sembahyang hari raya pang kayapa? Isuknya bimbayan lawan urang. Nah, kaytu aja. Itu yang masalahnya ini. Nyamannya wahini ya mahadangi pemerintah, dah habis kisahnya. Ketahuan lah mulai wahini. Nah, kalau melihat bulan itu paksa hari H tuh mahadangi. Apa ngarannya nih? Mendung kah atau kada kah gitu. Indonesia ini kan kita luas. Indonesia ini kan luas, kita mulai Sabang sampai Merauke. Merauke itu pojok paling timur. Sabang tuh pojok paling barat. Posisi matahari itu di paling timur itunya randah banar. Bilanya pian memperhatiakan tuh nah, wahini Kemenag menentukan standar 3 derajat di atas ufuk. Kita tahu 3 derajat itu siapa ukurannya tuh. Ya maksudnya 3 derajat ufuk. Dahulu 2 derajat di atas ufuk. Nah, sekalinya 3 derajat di atas ufuk ini sebenarnya sudah jadi kesepakatan negara ASEAN mungkin sekitar 6 atau 5 tahun yang lalu. Cuma Kemenag kita hanyar aja memilih itu. Sebujurnya ASEAN tuh Malaysia, Brunei, negara Islam, Singapura, pokoknya negara Islam yang ASEAN lah, atau lembaga Islamnya kaytu nah. Kayak Thailand kan kada negara Islam, cuma orang Islamnya banyak. Itu memilih sudah 3 derajat. Indonesia ini hanyar aja, hanyar mungkin setahun terakhir lah, hanyar aja. Ya pas setahun terakhir bulan puasa tadi mulai 3 derajat. Kayapa tuh jar? Kenapa jadi bahanu wadah kita belum, di Saudi kaya sudah? Jadi kaya ini, posisi hilal itu makin ke timur, kan Merauke badahulu nih. Di timur tuh anu posisinya randah. randah. Bilanya kita perhatikan posisi hilal nih, yang di Merauke lawan di Sabang itu selisih, tertinggi yang di Sabang. Ya, makin ke barat makin tinggi. Makanya bisa jadi pas di Indonesia malam ini, misalnya malam Rabu lah, di Indonesia pas malam Rabu itu belum kelihatan lagi hilalnya, makin sasar ke barat, di Saudi kelihatan. Nah, dengan cara penghitungan yang sama, teknik yang sama, ilmunya sama kayak itu. Ilmunya di Indonesia dipakai, itu diterapkan jua di Saudi, sama ilmunya. Tapi memang makin ke barat itu makin tinggi, makin di timur itu terandah. Di Indonesia tuh kayak itu, di Merauke itu nya terandah daripada di Sabang. Makin ke barat, kan ke barat tuh kita India, nah, sampai Arab Saudi, nah itu makin tinggi. Lalu bilanya kita dapat di internet macam-macam, mana kah? Eropa tuh jar maumpati Makkah jar. Kayak apa jar hukumnya? Ya kita maumpati Makkah jua. Nah, kenapa jadi Eropa tuh kawa haja menuruti Makkah? Karena Arab Saudi itu posisinya lebih timur daripada Eropa. Posisinya tuh nah. Jadi misalnya nih lurus lah, Merauke, Sabang, Arab Saudi, sini Eropa. Jadi Eropa tuh lebih barat daripada Arab Saudi. Bila Arab Saudi itu sampai, derajatnya tuh nah sampai, Eropa tuh pasti sampai dah. Kayak itu ukurannya. Jaka ibarat Indonesia tuh nah, misalnya di Merauke itu sudah kelihatan tinggi dah, 4 derajat di atas ufuk, tinggi banar. Yang makin barat, Sabang pasti lebih tinggi daripada itu lagi. Nah, itulah kenapa jadi Eropa tuh bilanya maumpati Arab Saudi, maumpati Makkah, itu nyata pas dah. Karena nya lebih barat daripada Arab Saudi di Eropa. Amun kita pang maumpat ke situ, itu yang ngarannya khilaf, khilaful matla', beda tempat terbit matahari, kada sama. Nah, ini yang masalah bulan puasa. Asal tahu ja kaitu nah kita. Karena ini memang ilmunya kaitu. Tapi bilanya ada urang malalain, sidin dasar ada ilmunya, sidin puasa belain, itu kada masalah karena memang ilmunya dan sidin wajib memakai ilmu sidin seorang tadi. Cuma kada bebawaan, kada perlu bebawaan kada. Itu tentang masuk bulan puasa. Lalu yang selanjutnya, faslun fi syuruti sihhatis saumi. Fasal tentang syarat sah puasa. Jadi dalam ibadah ini ada dua macam. Ada ngarannya syarat sah, ada syarat wajib. Ada syarat sah, ada syarat wajib. Ini kada mesti sama. Haji itu wajib gasan orang yang mampu. Dasarnya kayak itulah. Ini terlepas dari biaya haji benaik atau mahadingnya los banar kata. Cuma pada dasarnya haji itu wajib bagi yang mampu. Tapi bilanya misalnya kada mampu naik haji, sahlah hajinya, sah aja. Tapi kada mesti kayak itu berataan, tergantung kasusnya. Nah, syarat sah puasa lawan syarat wajib puasa ini kada sama. Syarat sah puasa dulu. Syarat sah puasa ini syurutu sihhatihi arba'atu asya. Syarat sah puasa ada empat macam. Yang pertama adalah Islam. Islam. Jadi bilanya kada Islam, puasa kaya urang, kada makan mulai subuh sampai maghrib, sahkah puasanya? Kada sah. Karena ini adalah syarat sah. Itu yang pertama, harus Islam. Lalu yang kedua adalah aklun, baakal. Yang kedua, baakal. Nah, ngaran baakal tu apa gerang? Tamyizun, bisa membedakan antara baik dan buruk. Fayakhruju bihi al-majnun, tidak termasuk yang baakal orang gila. Wa nahwuhu. Was-sabiyyu idza la tamyiza indahu wa laisal muradu bihi al-aqlu tabi'i li'annahu la yakhruju bihi hina idzin as-sabi. Amun kakanakan pang ya, Pak. Nah, bilanya kakanakan yang sudah baakal, sudah mumayyiz, bisa membedakan, nah itu puasanya sah haja walaupun belum balig. Itu baakal. Jadi syarat sah puasa tuh kadada balig, asal inya tamyiz, kakanakan umur 8 tahun sudah tamyiz, kawa membedakan baik dan buruk, nah itu sudah sah puasanya, sudah sah. Jadi imam sembahyang pang sudah sah lah, sah jua sama. Jadi imam sembahyang tuh kada mesti balig. Mun ada kanakan jadi imam, inya syarat rukun sembahyang pas haja, inya baakal haja, walaupun belum balig, masih kakanakan, sah haja sembahyangnya kaitu nah. Walaupun namunnya kita kayaknya kaina aja misalnya, amun itu disuruh ngalih, kada masalah kaitu nah. Cuma ini masalah sah atau kada kaitu nah. Itu yang kedua, baakal. Lalu yang ketiga, syarat sah puasa adalah naqaun min nahwi haidin. Bersih daripada haid. Haid dan nifas sama tuh berarti. Jadi bilanya ada bebinian haid memaksa puasa, sahlah puasanya? Kada sah. Binian haid memaksa puasa, sahlah puasanya? Kada sah. Beda lawan haji tadi, kada mampu memaksa haji, sahlah hajinya? Pas haja. Urang garing, urang garing. Kan sembahyang wajib berdiri, kada kawa berdiri, beduduk, boleh beduduk. Amun urang kada kawa berdiri, sakit berdiri nih, kada kawa berdiri, boleh beduduk. Tapi nang sakit batis tadi memaksa berdiri, padahal kada mampu, tapi memaksa berdiri, kayapa kah inya, betongkat kah, besandar ke tihang kah sidin, besandar ke tawing kah, pokoknya harus berdiri sidin. Padahal kada mampu nih, tapi memaksa berdiri, sahlah sembahyangnya? Sah, sah aja sembahyangnya. Tapi bilanya yang puasa tadi, naqaun min haidin, naqaun min nahwi haidin, bilanya haid memaksa puasa, sahlah puasanya? Kada sah. Maka ini ngarannya syarat sah, suci daripada haid. Yang ketiga tuh. Lalu yang keempat, kalau yang keempat nih, amun wahini, insya Allah pasti nyaman aja. Apa gerang? Alima bikaunil waqti qabilan lisaumi. Tahu itu pada bulan puasa. Nah, pasti tahu seberataan dah. Bilanya di TV iklan Marjan, nah, tuh parak puasaan dah. Kaya itu, kaya itu ja sidin jar ilmunya. Itu yang syarat sah. Jadi ada empat macam. Ada Islam, berakal, lalu suci daripada haid, tahu waktunya. Itu syarat sah. Nah, kawannya syarat sah ini adalah syarat wajib. Faslun fi syuruti wujubis saumi. Tentang syarat wajib puasa. Jadi beda. Syarat sah nang maulah sah, syarat wajib ini yang maulah wajib. Bilanya kada sampai hitungannya, kada sampai syarat wajibnya, maka kada wajib puasa. Yang pertama, ini ada lima macam. Syurutu wujubi khamsatu asya, ada lima macam. Yang pertama Islam. Berarti kada Islam wajiblah puasa? Kada wajib. Lalu yang kedua, taklif, mukallaf. Mukallaf itu balig, berakal. Berarti kakanakan itu kada wajib puasa. Misalnya inya kalau umur 7 atau 8 tahun, kada wajib puasa. Inya belum mukallaf, belum balig, baakal, baakal aja, cuma belum balig. Nah, itu kada wajib puasa. Tapi apa? Bilanya puasa, lawan puasanya ni kaya urang jua kaytu nah. Syaratnya, rukunnya digawi, maka puasanya sah kakanakan. Itu ngarannya mukallaf. Dan puasa ini sama kaya sembahyang, perlu belajar. Kalau sembahyang itu, jar Nabi apa? Muru auladakum, suruhlah anak kalian sholat, wa huwa ibnu sab'in, umurnya 7 tahun. Berarti puasa kurang lebih kaya itu jua, disuruh belajar puasa. Walaupun asalnya puasanya puasa iyang-iyang, siangnya juhur buka. Amun biasanya urang standar apa nih, azan magrib, nya azan juhur ja bukanya. Kayanya ja nya imbah juhur nih puasa pulang sahur. Kada apa-apa. Nah, itu ngarannya belajar. Yang kedua, itu mukallaf. Jadi bilanya kada mukallaf, kada balig, berakal, kada wajib puasa. Urang gila wajiblah puasa? Kada wajib. Inya memaksa jua pang puasa. Ada urang gila, kita paksa puasa. Ada urang gila, kita paksa puasa, nah pas Isya. Sahlah puasanya? Kada sah jua. Lalu yang ketiga, itaqah, mampu. Nah, ini mampu nih kaya apa? Lawan siapa haja orang-orang yang mampu. Itu yang ketiga. Lalu ada sehat. Sehat ini kaya apa standarnya? Dan yang terakhir, iqamah. Iqamah itu artinya orang setempat atau lagi kada tulak ke mana-mana. Nah, kayapa mampu ini lawan urang sehat tu kayapa, insya Allah nih di pertemuan berikutnya. Minta halal, minta ridha, subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.